Assalamualaikum. Halo guys, sekarang mau bikin eksperimen tornado. Ini alatnya. Ini dari Cina. Beli online di Cina. Jadinya lama sekali. Nah, terus kita taruh di sini. Nah, terus sekarang di sini juga. Oh iya, ini satu. Ini aja ya botol. Sini aja. Sampai rapet. Kalau enggak nanti tumpah. Nah, sini. Ini belum ada. Gini-gini kan. Udah ada. Oh iya, diputar lagi ya. Supaya agak lama dikit. Lihat ini. Bagus kan? Oh iya, yang penting jangan lupa subscribe, komen, dan share. Assalamualaikum, dadah.